Khusus. Hai. Oh, pakai maloncak lagi. Oh, ambo talambek. Cicu lu, cu, cicu, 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 bunduh tu. Bau-bau tu sintin anak daro jo marapulai. Deke sin deke tu sana. Oh. Ha. Hal tu tu, kiu lu, kiu tu tu. Hai. Tu, tu sintin baso Cino. Wah, su hai lu, wah, tak susah. Oh. Cik kidik bok men. Tang tau, tang tau. Cuki cidong bok manuang. No. No. Cek. Ya. Ya, barek bunyi tu, tu baru tibo. Tu baso tadi tu. Itu karena Mak Pono kan bisa menirukan suara-suara hewan yang ada di dunia. Oh. Itu tadi suara anjing. Oh, itu yang bunyi suara anjing. Bunyi suara kuciang? Bisa juga. Ha. Miau. Oh. Tadi itu apa anjing? Apa anjing dia? Ama anjing bisa suara ama anjing? Apa bisa? Bisa, apa caranya? Oh, iyo, mah. Bisa, tapi anak anjing takapik bisa. Iya, iya, iya. Oh, banyak macamnya ya. Ya. Ama anjing? Ama anjing, Pak? Bisa. Iya, iya, iya. Cubo induak anjing. Oh, gitu. Anjing bencong terakhir bisa. Bah, caranya. Oh, iya, banyak. Oke. Baik, kalau bunyi kambiang ada ndak? Bunyi kambiang bisa? Kambiang ada. Kambiang ada. Kambiang dek pelensa bisa? Bisa. Oh, iya. Oke. Kambiang pelensa. Iya, iya. Luar biasa, terima kasih, Mak Ipin. Mak Pono, Mak Ipin. Yes. Mak Upil. Kok Mak Upin kok? Upil. Oh, Upil. Kang Upil. Ya, terima kasih, Mak Ipin, ya. Jadi. Mengucapkan salam dulu. Jadi, baik. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung dijawek, ya. Buleh pahalo dobol. Oh, iya, iya, iya. Iya. Trio Macan Iwa Peyek, tapuk tangan saketek. Nah, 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 saketek, saketek, saketek. Allah pernah berjanji pada umatnya, Mak Ipin. Oh, ceramah. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah pernah berjanji pada umatnya, siapa yang bertepuk tangan menyaksikan Mak Pono bernyanyi, insya Allah tidak akan dikubur sebelum meninggal dunia. Tentu iyo tu lah ka jaleh tu, Bapak. Alhamdulillah, alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a wa huwa ma ba'du, sallallahu alaihi wasallam. Hadirin, hakikat puasa adalah membentuk manusia yang bertakwa. Intinya adalah pengendalian diri sekaligus memiliki kepekaan sosial. Iya. Betul? Betul. Semoga saja di hari baik, bulan baik, kita mendapat kelimpahan rahmat. Dan ingat, di sana masih banyak hak anak yatim, janda-janda kembang, dan mereka harus kita kawinkan. Betul? Betul. Batua, harus dikawinin sadonyo, lai ka talok. Ya, banyak anak banyak rasaki, banyak bini mentua banci. Oh, mentua banci. Ya, ya. Jadi, langkok pun ko ceramah yo jo, balagu lai jo, ya. Tukang rebab lai lah. Meniru situ. Wadah, wadah, wadah. Tukang rebab lai, Pak. Iya. Tapuk tangan saketek penonton tu, Mak Ipin. Untuak Mak Pono. Iya, iya. Lah, op, saketek. Ya, saketek ya. Ya, karena kita belum pernah bertemu, ambo perkenalkan diri dulu. Jadi, nama ambo, hah? Ambo lah bisa turun. Lah. Silakan masuk ke dalam peti. Thank you. Asuso. Sini uti sentawa tu, sini turun. Ayo, lu cipu nggak usah. Oh, iya, mati. Iya. Itu artinya sehat, Mak Pono, sehat. Oke, terima kasih. Perkenalkan, ambo Mak Pono, bagala Datuak Sati Malin Batuah. Artinyo, maangguk mancaliak nasi, manggaliang mancaliak sawah. Oh, iya. Pada siang hari ini, wah, rami sekali. Iko yang baralek sia ko? Nak daro di siko atau marapulai? Daro. Namonyo Juli. Hah? Dila. Yang lakinyo mah? Juli. Ya, luar biasa. Ya, pada hari ini kita dihibur oleh sederet-sederet artis yang cukup terkenal di keluarganya. Ya, ada Mak Ipin, Mak Lecet, uni kita, ini senior saya, Uni Yumai Sukaisi, mantan istri tuo ambo. Cuma lah pisah. Ya, pantun ciek uni yang belakang, yang manggendong anak. Rami urang di Singkarak, rami nan sadang pukua 1. Mancaliak uni di balakang tu manggendong anak, saraso kito di posyandu. Ya. Yang belum pernah berfoto-foto, beko boleh berfoto gratis, tapi dengan ciek syarat, indak boleh memfoto jo handphone nan bakabek jo kajai. Ya. Baik, ambo hadirkan satu lagu. Sebuah lagu berjudul Ko Karano Ajinomoto. Beri tepuk tangan saketek ya, penonton. Luko di kaki kau manangih, lah diumbuaki, entah ka dak bisa. Karupuak kuah kau ya tak suka. Ya suka somai bakso mi apa. Sampai sakuratan takurela pitih karate kurang masaku pitih barang. Tasiso balicin buah kapang. Ko karano Ajinomoto. Mancoro ka WC. Tarompa Indian kau bawa pulang, batobaku ka tarompa Japang. Aku doe agata panau ang leba, aden gosoki samo garindang. Doraemon Nobita kau goda. Naruto kau ajaki manikah. Osira Walungga, Yoshida Karano, Akajiwa, Kurabasa Kupiti Bara. Atasi Sobani, Kuatapa. Ko karano Ajinomoto. Mancoro ka WC. Hei. Asik. Asik. Sasamo deh. Tarompa Indian ang bawo pulang, batu-batu ka tarompa Japang. Kuku ang gatah panau ang leba, aden gosoki samo garindang. Doraemon Nobita kau goda. Naruto kau ajaki manikah. Ko karano Ajinomoto. Mancoro ka WC. Hei. Aku rabasa tu pitih badarah. Atasi sobani cimbuah. Ko karano Ajinomoto. Mancoro ka WC. Mancoro ka WC. Mancoro ka WC. Iya. Trio Majan Uwa Peyek, tepuk tangan saketek. Ya, saketek, minta tepuk tangannya saketek lo bunyi ya. Iya.